Kõige parem eelroog on ikkagi aedvili. Ehk siis grillimise puhul võib-olla isegi mitte nii väga eelroog, vaid pigem võib-olla lisand siis erinevatele lihadele. Ja ongi siin mul olemas praegult päris laialdaselt kõik kasutatavad erinevad toorained, sukiini ehk siis suvikõrvits, baklasaani ja paprikat. Siis on mul küüslauku, vähekene ingverit ja vähekene chillit. Nii, ja nüüd siis on meil põhiasi, ehk siis selle glasuuri valmistamine. Kasutame selleks siis suhkruna heledat siirupit ja siis neid juba räägitud maitse köögivilju. Nii, küüslauku võib-olla nii eriti palju ei panegi, kuna on sellist väga vängeid toorained ju päris palju, ehk siis nii chilli kui ingver annavad oma sellise vürtsikuse. Nüüd polegi muud, kui paneme juurde suhkrusiirupit. Esialga võib-olla mitte nii palju seda vedelikku siia panna, kuna väga suures või väga rohkes vedelikus ei taha see kutter eriti hästi seda tööd teha. Nii, on natukene peenem see asi meil siin ja uuesti lisame suhkrusiirupit, et siis saada see põhiline mass kokku ja kuna suhkrusiirup on ju väga maguseks ole teatavasti ja mis suhkruga juhtub kui kuumenetes ehk siis grilli peal, ta kipub meil minema kärssama. Ehk see tõttu paneme peale natukene ka valget veini ja lõptulemusena on see, et meil kõrved grilli peal nii kergesti ära. Paneme juurde natukene ka laimi mahla. Nii, ja nüüd lähme grillima. Ja võtame värvi ära oma aedvilladele. Ehk siis selleks laome nad siia niimoodi mõnusalt selle resti poole peale ritta kõike. Kui saavad neile sellised kenade grillitriibud peale, keerame teise poole ja võime hakata glasuurima. Nii, ja nüüd kui need meie aedviljad on saavutanud ilusa sellise triibulise läike, ehk siis on saanud peale sellised grillile omased triibud, ehk niisuguse jume, tõstame nad võib-olla siia sellisele stabiilsemale pinnale. Keerulist ei olegi, võime nad laduda siia päris niimoodi suhteliselt hunnikusse, soola pipart oleme juba pannud neile peale. Pipar võib-olla ei olegi nii oluline, olulisem on sool. Ja siis lihtsalt kanname eelnevalt valmistatud siirupi meie aedvilladele. See lõhn, mis tuleb, on praegu juba täiesti mõnus selline küüslaugu, chilli ja ingveri. Et see glasuuri kiht saaks neil natukene selline ühtlasem ja kindlam ja igate pidi igalt poolt oleks nad sellega kaetud, siis ma segan need aedvilad veel siin läbi korra. Nüüd teil on kindlasti tekkinud küsimus, et kuidas seda karamelli siit selle plaadi pealt kätte saada, et siia mingisugused järgmised tooted panna. Iseenesest on asi väga lihtne, võtame näiteks mingisuguse valge veini ja kuumutame teda seal peal ja varume kohe hästi suure hulga köögipaberit omale kõrvale ja piisavalt kiiresti, enne kui see vein jõuab ära aurustuda, tõmbame selle samase suhkrumassi või nii-öelda lahustunud suhkrumassi, imeme siia paberisse. Kordame seda protseduuri, kui on jäänud siia veel suhkurt. Aedvilja osas oleme jõudnud söömiseni, siis pole muud kui võtame kahvli otsa ja maitseme seda asja.